Mi kakabsat kada kayo iti maysa nga nabara na ayat nga kablaaw. Agsipod kakabsat ta ni Apo Diyos ket binindisyonan na tayo iti maysa nga quarter. Aglipas kadaytoy nga leksyon tayo, iti inadal tayo kakabsat, maipanggep iti dakkel nga ayat ni Apo Diyos kada tayo. Ken iti tarigagay na, nga iti iglesia, nga isu iti insalakan na, isu a pinili na, isu nga inayaban na. Ket makipaset tapno iti trabaho, iti pannakaiwaragawag, iti ebanghelyo ket malpasen. Akas dayjay maudi kakabsat, nga pagilasinan nga inted ni Apo Jesus, ije Mateo 24. Kunanan ni Apo Jesus, ket maikasaba ti ebanghelyo iti interamente alubong, ket umayton iti panungpalan. Dayta kakabsat iti tarigagay ni Apo Diyos, dayta iti trabaho iti iglesia, dayta iti inadadal tayo maipanggep dayta cosmic nga panangited ni Apo Diyos iti talo nga anghel, dayjay nga padamag iti ebanghelyo iti pannakaisalakan. Isu nga agyaman tayo kakabsat na ipatalged manen, dayjay nga kinapateg tayo kini Apo Diyos. Nga adda tayo kakabsat, ijay ayan iti pinili na. Inurnong na tayo. Tapno da tayo digiti usaren na. Iti maudi nga alaldaw. Nga mangited dayjay damag iti ebanghelyo. Lesson number 13. Sumsumged iti dayag iti Diyos, ablaze with God's glory. Dawati kakabsat nga kararag tayo. Iyag miyamaken kay iti panagyaman. Panagdayaw. Agyaman kami agsipod ta iti naglabas nga 12 nga lawas ken panang ripaso mi kadagiti leksyon kadaytoy nga quarter. Sikaw Diyos iti nang bendisyon kada kami. Sikay iti nang ited iti sirib tapno naawatan mi. Digijay nga mensahem nga naggapu kadagiti leksyon nga inadal mi. Napatalgedo Diyos ti pamati mi. Gaputan ni Apo Jesus ket inabaknan iti kabusor. Sino man nga mangikeddeng, mangpili nga sumurot ken kuana, agballegimet ket maabak iti kabusor. Dawaten mi nga rudo Diyos nga ited mo kada kami ti pannakaawat ken sirib nga agapu ita tronom. Tapno daytoy leksyon nga ingkam adalen itatta. Ket maawatan mi, mangted kada kami, dayjay inanama, nga inton no makipasit kami iti trabahom. Sika, babaen iti Santong Espiritu, iti makiadda makikadwa kada kami. Agyaman kami Ama, iti naganapo Mesos. Amen. Sumsumged iti dayag iti Diyos. Iti paset nga mayulo kakabsat ket masarakan iti Apokalipsis 18 versikulo 1. Na isurat ket basaen tayo. Kalpasan dagitoy abanag. Nakitak ti sabaling anghel a bumaba nanipod langit. Nga addaan iti dakkel aturay. Ket ti daga nagsilnagan daydi dayag na. Alaen tayo kakabsat, iti immediate context daytoy nga bersikulo. Umunang nga bersikulo iti kapitulo 18. Iti immediate context na ket isu kakabsat iti kapitulo 17 iti Apokalipsis. Isu nga idi nga inbaga ni Juan. Kalpasan dagitoy abambanag after these things. Ni John kakabsat, he was referring kadayjay vision nga inted ni Apo Diyos ken kuana iti chapter 17. Anya dayjay nga vision.
Anya dayjay nga sirmata, maipanggep kakabsat, kadayjay babae nga nagkawas iti skarlata, nga situtugaw iti may samet laeng nga iskarlata nga animal. Naadal tayo, nga daytoy nga babae, ket isu iti Babylon. Babylon the Great. Kunana iti Apokalipsis 17 kapsat. Nga isuna iti ina dagiti balangkantis. And the abominations of the earth. Daytoy kakabsat nga Babylon niya. Ket apan na nga gubatan iti kordero, ken digidjay sumurot kenkwana. Ngem iti kordero mangabak, ket iti Babylonia maabak. Isu nga sumrek kakabsat, idjay kapitulo 18. Dayjay pan nakaabak iti Babylon. Chapter 18 of Revelation is the fall of Babylon. At dayti may isang anghel nga agapo di langit. At dadakkel aturay na. Naggapu kakabsat iti trono ni Apo Diyos. Nga idjay isu iti ayan iti kadadakkelan aturay. Ni Jesus kinunana iti kadigiti adalan na, idi nga inbaon na isuda kakabsat. Kunana ni Apo Jesus, amin aturay, iti langit ken iti daga. Ited ko kada kayo. Ket dayjay aturay, isu kakabsat dayjay pan nakapunuda iti Santong Espiritu. Ket naadal tayo, nakita tayo digiti bunga iti kina imbag iti Santong Espiritu. Iti panagministro dagiti adadalan. The ministry of the disciples were so successful. Immediately kakabsat, iti libro iti Aramid, the Book of Acts, iti aldaw iti Pentecost, when the Holy Spirit fell on them, idi nga nagmaymaysada nga nagkarkararag, ijay upper room, isungad na di bagbaga tayo, upper room experience. Nakadado iti tao iti syudad iti Jerusalem. Nagtakder ni Pedro. Nangasaba ni Pedro. Manu iti nabawtisaran. Manu iti nabawtisaran. Kakabsat ko, nukitaan tayo dayjay kuma iti tarigagay tayo. Taintun no mga saba iti iglesia. We need the authority nga isu dayjay ibagbaga dayjay ang anghel addaan dakkel nga turay. The authority. Nga intun ti Santo nga Espiritu isu iti aggaraw. Awan pa'y kakabsat iti konklusyon, iti mararamid mass evangelism iti Northeast Luzon Mission. I'm following some, ijay nelak, adajay kakabsat itdak kila grupo. Ito'y met kumon, aritaw no ka damit ti grupo na iwaras kakabsat. There are foreign evangelists. Adda digijay nga interpretar da. How I wish nga dayjay kakabsat nga bunga kuma kadayjay panangasaban ni Pedro idjay Jerusalem will be given to the church at the later day. Anya iti bagbagana dito'y kakabsat. Dayjay nga anghel nga adda iti dakkel aturay na. Itudtudo na iti trabaho iti iglesia nga ited ni Apo Diyos. Adda iti balakad ni Ellen White kakabsat, Testimonies to the Church, Volume 8, page 28. We
who know the truth should be prepared for what is soon to break upon the world as overwhelming surprise. Anya iti balakad na, datayo nga makamu iti kinapudno. Ket nakasagana tayo kuma. Tadda kakabsat ti umay, adda iti dakkel a pasamak. Nga iti lubong ket masurpresa danto. Ngem ti anak ni Apo Diyos sikaken iti siya. Because we know the truth. We are founded in the truth. Anya kakabsat, sursuruten tay laeng, gapu iti panagad-adal tayo as a church, dagiti development nga mapaspasamak iti lubong, nga itudtududa, anya itudtududa, dahi asidegen a panungpalan iti lubong, dahi asidegen nga yaay ni Apo Jesus iti may kadwa. Dahi asidegen nga panagawid tayo ijay langit nga insaganaan na tayo ni Apo Jesus kenti Ama kadagiti pagyanan tayo nga pagtaingan. Asidegen kakabsat. Anya, dahi kunatay nga kinapudno. What is the truth? Iti libro ni Juan kakabsat, nang piliak, manipod ijik lesson quarterly tayo, iti talo nga versikulo. Nga isudang iti mangisuro kada tayo, mangsungbat kada iti sa lutsod, what is the truth? Anya da iti kinapudno. Umuna, Juan 8, versikulo 32, na isurat, ket basahin tayo, ket no maamuan yun to tipudno, ket ti kinapudno lukatan na kayto. When you will know the truth will set you free. Nakadadugamin kakapsat, dagiti agbibiyag inggana itatta, nga iti ammoda, ket adda kanyada dayjay a kinapudno. Awan kakabsat iti mangibaga nga sanda nga pudno. They will always tell, they will always debate on nga isuda iti adda iti pudno. Dagitoy kakabsat, dagitjay nga kayat ni Apo Diyos nga wayawayaan, rukatan kadigitjay nga pampanunot da. Tamasapul nga maamuanda dayjay apudno. Mikadwa nga versikulo, Juan 17:17, na isurat, ket basahin tayo, pasantuam ida iti kinapudno, ta ti saom isu iti pudno. Daytoy kakabsat iti kararag ni Apo Jesus. Actually, John chapter 17 is the longest recorded prayer ni Apo Jesus. Inkararagan na digiti adalan. Inkararagan na digiti amin to nga mainayon iti pamilya ni Apo Diyos. Iti tarigagay, the wish of Jesus is pasantuam ida iti kinapudno. Sanctify them with the truth. Ti saom isu iti pudno. Laglagipon tayo kakabsat, nga intunulo katan tayo iti sao ni Apo Diyos. Ta isu nga rod iti pudno, ti saom isu ti pudno. Dayjay a panagbiag tayo. Babaen kakabsat, dayjay alinukatan tayo, basaen tayo, makitungtong ni Apo Diyos kada tayo, babaen kadagijay nga printed pages, digijay na santuan abalbalikas, iti na santuan na Biblia. Anya iti panggap na. Tapno iti anak iti Diyos, ti tao iti Diyos, ket agbiag ang nasantuan. Iti nasantuan na Biblia, tubngaren na ka,
tugnaran na kabsat. Tinasantuan nga Biblia, ket isuro na ti kinapudno kabsat ko. Tinasantuan a Biblia. Isong ano duduma, adu digiti handa kayat, nga lukatan ken basaan ti Biblia tapay, masaktan da. Even, dayjay ko na tayo nga, mapisi-pisi at tinapay ti biyag. That is the phrase, nga usarin tayo ko na, iti speaker tayo kabsat, ket isuna iti mang pisi, iti tinapay, iti biyag. Intun no dayjay nga speaker, ket usarin na iti Biblia, anya mapasamak, ijay audience, dagiti anak ni Apo Diyos, mangagda, dayjay panagsao ti Santong Espiritu, matubngar da, mababalaw da, madisiplina da. May sangal daw, akas ugali iti pastor. Intun nalpasan ti service, ayan dayjay pastor. Ayan ti pastor jay, kapilyayo kabsat. Wenno ayan dayjay nga nangasaba. Iti ugalit, intunno kang kantaan pailaeng iti anthem. Ayabakon di presiding elder, mapan kamin iti arwangan, urayan ni dagiti kakabsat arumuar, and then we greet them. And we pray for them, we wish them. Nga dayjay panagruwarda iti balay ni Apo Diyos. Bindisyon ni Apo Diyos iti kumuyog kadakwada. May isang nga Sabado. Idi nga da kami jarwangan dayjay nga kapilya. Imay dayjay may isang nga panglakayan. He took me aside, ket kuna na, apay pastor, kuna na. Siyak samot ya paspasagidam. Kuna na. Apay tata ko na, apay elder ko na. Nagtadem dayjay sao nga naibagam. Ket among kaslala nga siyak iti naduyok iti riknak ko na. I was very happy that God led me. Nga dayjay nga Sabado kakabsat, I printed dayjay sermon ko. Usually I do not make or I do not print my sermon. No, mapang kayo iti kapilya kakabsat, and then you worship with us, and I'm the speaker. Ket no adda ti usarek nga PowerPoint presentation. Idi adda kami di Santiago idi Sabado. DJ elder was checking the PowerPoint ko kuna na, pastor kuna na. Ito lang ba yung sermon mo? Bakit kuna? Pito lang na slides. Kuna ka kapatid kuna. Yan lang. Naku po, kuna na. Apay kuna. Yung mga iba, pastor, mga 50. O mahigit pa yung slides na ginagamit nila kung sila'y nagsesermon. But that Sabbath, linukatak na dya Biblia kakabsat. Dududwa kami kada dya elder, ta lublabsanda kami hindi kiti kakabsat. Kung na kanya na elder, at dato'y dya sermon ko. Itid cooking ka. Pang-asim basaem ko na. Ket ibagam to into numalan. No sa dino, iti ayan, iti sermon ko, dayjay nga ibagam nga natkaduyukan deta puso. Inala na, dayjay nga written sermon ko. Nagsubli kami di kapilya, tagsipod tadatigimong iti malam. Idi nga, adda ko ni Jacob Sat, imay dayjay elder, ket kuna na, pastor dispensarem, kuna na. Dispensarem. Pudno launay kuna na, dayjay kuna na ni Pablo, ije Timotyo. Nga ti sao ni Apo Diyos, mangbalakad, mangtubngar, ket siyak iti natubngar, siyak iti nabalakadan, siyak ti nababalaw. Pastor, dayto iti sermon mo. Thank you very much. Kunan. Nagkararag kami nga duha kakabsat. Amom no lukatam ti Biblia. Ure no lukatak dayjay Biblia.
The Holy Spirit who inspired the writers iti Bible will talk to me, will talk to you in that written word. Dayjay ti kunana ni Apo Jesus di kararag na pasantuam ida iti kinapudno. Tati saum isu iti pudno. When we read the written word, the Holy Bible, ta isu iti pudno, dayjay kararag ni Apo Jesus. Us-usaren ni Apo Diyos dayjay asauna. Pudno ti sauna. Nga isu ti mang pasanto kada tayo. Iti maudi nga bersikulo kabsat, maipanggap no anya dayjay akin na pudno. Masarakan iti Juan 14, versikulo 6, na isurat, ket basahin tayo. Ket ni Jesus kinunana kenkwana, siyak ti dalan, ken ti pudno, ken ti biag, awan umay ken ama, no di magna kanya. And Jesus said, siyak iti dalan. I am the way, the truth, and the life. Iti gayam kayat nga isuro kakabsat. Iti leksyon tayo. Nga iti inbalangkad na ni Ellen White, we who know the truth. Sino dayjay nga kinapudno? Sino dayjay apudno? Ni Apo Jesus. When we have a living relationship with Jesus, who is the truth. Saan tayo kakabsat nga makilala at no di adda tayo akang kanayon anakasagana iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Isu nga ni Apo Jesus nga isu dayjay apudno. Ket dayjay apudno isu iti mangpasanto kada tayo. Ket dayjay apudno isu iti mangwaya-waya kada tayo. Iti balakad ni Apo Jesus iti Juan 15, tainbaga na siyak iti pudno nga puon iti ubas da kayo dagiti santa. Then he instructed, abide in me and I in you. Intun no da tayo kakabsat, nga sanga ket agtalinaed, abide in the vine nga isuna ni Apo Jesus. We are abiding in the truth. Tani Apo Jesus isu iti pudno. Dayjay abiyag ni Apo Jesus nga isu iti pudno. Usumot ten kabsat iti pagbiag dayjay nga santa. I like the representation ni Pablo kakabsat ijay Roma 11. Saan nga vine no diket di olibo. Inbagana ni Pablo nga digijay nga hintel naggapuda iti balang wild nga olibo. Ket insulbong iti ama. The Father grafted them, ijay nga olibo nga isu ni Apo Jesus. Then the argument of Paul is this, no iti ramot ket na santuan, ket iti puon na santuan. Ti sanga, sikaken iti siyak, nga naisulbong, which is grafted into that holy olive tree, anya pagbalinam, anya pagbalinak, dayjay kuna na ni Apo Jesus, ije Juan 17:17, pasantuem ida. When we are abiding in Jesus, gapu iti si bibiyag apan nakirelasyon tay kenkwana, pasantuen na tayo. Daytoy kakabsat, iti kaya nangasawen, dayjay nga dayjay paulo iti leksyon tayo, sumsumged iti dayag iti Diyos. Ablaze with God's glory.
Anya dayjay adayag iti Diyos. Iti dayag iti Diyos kakabsat. Isu dayjay akapabalin iti Diyos. Malagip yung iti no alaen tay gamin dayjay ablaze, fire, it's apoy. Malagip yung kakabsat dayjay panagparang ni Apo Jesus kini Moses. Anya itinusar na Apo Diyos. It's fire. Dayjay nga basit akay the bush was ablaze. Sumsumged. Adda iti apoy na ngem saan nga marunrunot ang nga may bibos. Idi nga masidig ni Moses, kunana ni Apo Diyos, Moses saan? Taadda ka iti nasantuan a lugar. Kitain nyo kakabsat, kunana iti pagleksyonan tayo. The saints, sino di dyan? Sika, kaniti siya. Apay nga sika, kaniti siya. When the Apokalipsis 14, versikulo 12, inladawan na no sino dagiti sa santos. Dahito iti kinaanos dagiti sa santos. Nga salimut-mutanda, umunong kababalin. Iti bilbilin iti Diyos, ken adda kadakwada iti pamati ni Jesus. Sa naibaga, the saints, dagito nga sa santo, charmed with His love, concerned about His honor, they will reveal His glory. Anya kapsat? No, sikaken iti siya. Ket iti kang kanayon tayo apam panunutan. Dayjay ayat ni Apo Diyos. Ken dayjay pannakaipadayaw iti nasantuan anagan na. Ti kunana iti pagleksyonan tayo. They, dagiti sa santos, will reveal His glory. Anya dayjay nga glorya ni Apo Diyos kapsat. Dayjay kinamanagayat na. Dayjay nga kababalin na. Nga self-sacrificing. Tapno iti makita, iti lubong a self-centered. Isu kakabsat, ket malawagan, they will be illuminated by the character of God. Anyan nga kinapudno. Agbibiyag tayo kakabsat. No alaen tayo kuma, there are two situations here. Two conditions here. Tilubong agbibiyag iti sipnget. It just like a dark, inky word. Nakasipsipnget, gapu iti baso. Pagamulanganan makita da iti basit ang grupo. Aping nga basit, takunana ni Apo Jesus iti Lucas, di kayo agbutang basit nga ipaspasturan. Tainkari iti Diyos. Nakukwayo ti pagaryan. Aday ti may isang alakay nga taga Bilyasis. Idi na nga saba kami kabsat. Iti may isang baryo di jay. Kuna na kanyak dahi nga alakay. Actually, dahi ito yung alakay is the father, ama ni Brother Mariano Pagaduan. Kuna na dahi nga alakay. Pastor, kuna na. Pimpiman kay may apay tata ko na, nagbasit kayo. Tanubilangan na, dayjay kakabsat, nga pamilya ni Brother Mariano, mamanuta. Ni Brother Mariano, day di asawa na, dagiti anak da, awampay lang ti anak da, jaki lang idi. Kunana dayjay lakay, nagbasit kayo. Aguray digitoy nga sang kapamilyaan. Winaglugan da ijay jeep ni Brother Mariano apan da makigimong ijay pias. Vilyasis uno ijay
karusukan, kakabsat. Di jete hindi kiti kapilya tayo. Sa kunana day jay nga lakay. Tumader ka mam pastor, iti aldaw ti Domingo takitaem. Ijay nga ayanda. Ija baryo da kabsat, ija villages, arig na nabunubunan iti nakadado nga kapkapilya. Amoyo, day jay kinasipngat. Idada kami ijay Malasin. Nagapu kami ijay Santiago. Inkarik gamin kanya da kapsat nga danunin mi iti sundown worship that Sabbath. Kalpasan iti service ijay Santiago Seventh-day Adventist Church. Baccalaureate service iti Santiago Adventist Elementary School. Kunak ka digiti papanglakayan, kunak ken ni Madam Marlene Godoy. Palubusan da kami. Pinalubusan da kami kapsat. Naging inot kami nga nagbiyahe kini Mrs. Rafanan from Santiago to Malasin, Dupax Norte. Nadanunan mi digiti kakabsat ijay. Iti inted ko nga example kakabsat. Kunak kanya daan niya iti Ilocano ti firefly. Kulintaba. Kaano nga rumor da jay kulintaba? Alitap-tap, iti rabii. Uray no, adalang iti maysa, 2, 3, 4, 5. Nga babasit ako lintaba. Iti kasipngetan, iti rabii kat agtayam da kakabsat. You can makitam da jay silaw da. Ngem daytoy kakabsat, nga ibagbaga ni Apo Diyos kadatayon. Addaanda iti dakkel aturay. Ket ti daga na silnagan iti dayag na. Dayjay dayag ni Apo Diyos. Nga awit-awit dagitoy nga anak na. Tapay, pinasanto ni Apo Diyos isuda babaen iti sauna. Babaen iti panakawayawayada. Babaen kadayjay panagtalinaed da when they abide in Jesus. Their life is sanctified. Nagbalinda asilaw. Kung nagalod na Apo Jesus, you are the light of the world. Silaw. Ket dayjay kakabsat isu iti nang silnag. Iti nasipngetan alubong. We must understand nga dayjay nasipngetan alubong isu iti ayan ti iturturayan dayjay Babylonia tagtultuloy iti chapter 18 dayjay dayjay pannakaabak dayjay kunana ni Apo Diyos, Babylon is fallen. Ijay volume 6 iti Testimonies of the Church. Page 19, kunana ni Ellen White. The message of Christ's righteousness is to sound from one end of the earth to another. This is the glory of God, which closes the work of the third angel. Daytoy iti trabaho tayo. Anya iti kasaba tayo. Dayjay kinalintag ni Apo Jesus. Dayjay kinalintag ni Apo Jesus nga isumot laeng iti nang waya-waya kada tayo. Isumot lang iti nang palintag kada tayo. Again, go to the logic nga inusar kakabsat ni Pablo. No iti ramot ket nasantuan. Ket iti puon ket nasantuan. Sika nga maminsan idi ket managbasol. Ngem winawayayaan na ka ni Apo Diyos gapu iti sauna. Ket insulbong na kati ama kadayjay nasantuan apuon nga isu ni Apo Jesus. Anya nagbalinam.
tay panagbiag tayo na balbaliwan. Dayjay bunga tay idi nga balang because we came from a wild olive tree. Gaputa al-alaen tayon dayjay biag tayo iti na santuan apuon. Dal fruit nga isu iti panagbiag tayo kabsat will be changed. Kunana ni Pablo, saanen nga siya iti agbiag kanya. Sino? No diket din ni Kristo iti agbiag kanya. Adda kakabsat iti misyon tayo. Denggen nyo, iti kunana ni Apo Diyos. Apokalipsis 18:4. Ket nang ikuti sa bali at timek ang naggapu sa di langit akong kunana. Rumuar kay kenkwana utat tao. Tapno di kay mairaman ka dagiti basbasol na. Ken tapno sa anyo nga awaten dagiti saplit na. The great news is, ije ayan iti kasipngetan. Ije ayan iti turay iti Babylonia. Adda iti anak ni Apo Diyos ijay. Ulitek. Ije ayan ti kasipngetan. Ije ayan ti turay iti Babylonia. Adda digiti anak ni Apo Diyos ijay. Anya kakabsat iti padamag kunana ni Apo Jesus. Rumuar kay utat taok. Pagkapunda, ijay sipngat. Papananda, ijay lawag. Aggapuda, ijay panakalilaw. Mapanda, ijay kinapudno nga isuna ni Apo Jesus. Dayjay ti trabaho. Dayjay iti trabaho. Dayjay ti kahit nga sawen, dayjay ikbagbaga tayo, ikangkantay tayo, in chorus ibaga tayo, I will go. Sungbat itigimong with my church. With my church, I will go. Papanan tayo, apan tayo kakabsat. Ijay ayan, itisip nga, awit tayo, dayjay lawag. Silnagang tayo. Dayjay nga ayan iti kasipngetan. Makita da nga sumsumged iti dayag iti Diyos. Gapu iti ayat mo, gapu iti biyag mo, nga bunga dayjay aparabor. Anya nga ro ti ramiden tayo kakabsat. Ti balakad, isu ti insurat ni Pablo, iti umuno nga Tesalonica, Kapitulo 5, 4, ingana ti 6, na isurat ket basaan tayo. Ngem da kayo kakabsat, awan kayo iti sipnget, tapno dayjay nga aldaw, kilaaten na kayo akas man nanakaw. Tada kayo amin anak na kayo tilawag, ket anak ti aldaw. Datayo saan tayo at agarabii, ket saan met at agasipnget. Saan tayo nga rod a maturog akas kadagiti daduma, no diket agpuyat tayo, ken man nagparbeng kuma. See the contrast. Adadtoy kunana, adadigiti adadjasipnget. Dagitoy nga adadjasipnget. Siyempre anak iti sipnget. Anak iti basol. Arig na adada iti rabi. Nga magyaman na kabsat, kalpasan iti rabi umay ti panagbanawag iti daya. Ngem ken iti siya kuna ni Pablo, datayo anak na tayo iti lawag.
Saan tayo nga makilaat no niya ti umay ang mapasamak iti masakbayan? We are now studying and we are ending the lection about the cosmic messages. Hantayo nga agsidao. Saan tayo nga makilaat akas dayaya ay iti mananakaw? Tapay, gapu tasikaken iti siya. At datay kuma latta ang nakasagana. Kasano? When tadayadayag ni Apo Diyos, inted na ken ka. When tapinununa ka kadayay ayat ni Kristo, dayay parabor ni Kristo, ken dayay panakabalin ni Kristo. Ket iti tarigagay tay kuma kakabsat. Titarigagay tay kuma. Ket agbiag tayo nga mangited iti dayag. Kadayjay nagan ken dayaw iti Diyos nga nangayab kada tayo. Sino ti mangsilalag iti nasipnget alubong? Sino? Dayjay kuna tayo nga dayjay sumsumgad iti dayag iti Diyos. Sika, ganiti siya. When we are connected with Jesus, dayjay biyag ni Kristo, isumeten iti pagbiyagan tayo. Ni Apo Diyos iti madaydayaw kakabsat. Agyaman na kadigiti leksyon nga inadal tayo kada ito nga quarter. Nagayat ni Apo Diyos, nakaayayat ni Apo Diyos. Itultuloy na kangayayaten kakabsat. Kasdeje ko na tayo, saan tay kuma nga madanagan, taadda tayo, iti ayan, iti pudno, nga iso ni Apo Jesus. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y ama itadmiken ka iti panagyaman. Iti panang pilim kada kami, iti panangayab mo kada kami. Inayaban na kami ngagbalin na paset iti familyam. Inayaban na kami o Diyos. Tapno makipagtrabaho kami ken ka. Nga amumi kuma nga adda pay laeng digiti anak mo. Nga adda iti uneg iti Babylonia. Kadigiti sursuro iti kinaulbot. Tapno maisur-suro mi kadakwada, maipakaammo mi kadakwada o Diyos, dahil kinapudno. Babaen iti saom, masarakan da ni Apo Jesus. Tulungan na kami o Ama, tulungan mi ti iglesia. Agyaman kami kaditi leksyon nga inadal mi kada ito nga quarter. Ipalagip mo kada kami digito'y o Diyos. Tapno ti panagbiag mi, ket nakasagana, iti ay iti anak mo, babaen mo't laeng iti parabor mo. Repetin na kami Ama iti maysa nga panagayan ayat. Biagem iti panagpamati mi. Agyaman kami, itinagan na po Mesos. Amen. Kinamen. Nalpas kabsat iti maysa nga quarter. Next week, we will be entering into another quarter. Agkikinararag tayo kina po Diyos. Agsisinarag tayo tumanen ti kastoy nga oras. Nga adalin tayo, itinapateg asauna. Ay ayaten na kayo na Apo Diyos kabsat. Ay ayaten da kayo man.